éclaté et cueilli des fleurs. De mes doigts lourds, ô mer, je t'ai cueilli des fleurs pour embaumer ta robe aux rayures de flammes. Dans un jardin semé de rires et de pleurs, je t'ai cueilli des fleurs au jardin de mon âme. Parce qu'auprès de toi, lorsque je vais m'asseoir, à mes regards ravis, tu te montres sans voile. Parce que ta figure est brillante le soir, et parce que ton ombre a des reflets d'étoiles. Parce que tu sais dire à mon cœur tourmenté des paroles d'espoir très douces et très belles. Parce que, pour franchir le seuil de la beauté, à mon rêve brûlant tu sais prêter des ailes. Pour payer le bonheur que tu verses en moi, parce que je t'aime, ô belle mère infâme, d'une mère réjouie et tremblante des mois, je t'ai cueilli des fleurs au jardin de mon âme. Aux ancêtres marins. Ancêtres, ne soyez pas surpris si je chante. Si je chante aujourd'hui le Saint-Laurent en mer, ce fleuve, un océan dont la fureur enchante, ce fleuve merveilleux que nous nommons la mer. Ne me demandez pas pourquoi j'aime la houle, que le reflux ramène aux lieux accoutumés. Ne me demandez pas pourquoi, loin de la foule, j'aimerais voir ces flots dans lesquels vous dormez. Car plusieurs d'entre vous auraient des capitaines, partis, l'âme joyeuse, le cœur plein d'amour, se sont couchés au fond de ces ondes lointaines et dorment du sommeil qui doit durer toujours. Et pourtant, vous étiez les fils de la colline, et vous aviez connu les chants de vos aïeux, mais l'onde vous parla, sa parole câline, mit le rêve en votre âme, et l'azur en vos yeux. Et vous avez quitté cette terre féconde, ô fils du sol, chercheur de domaines plus beaux. Et vous êtes allé dans la vague profonde, laboureur de la mer, labourez vos tombeaux. Maintenant, vous dormez au sein des algues vertes, ô mes rudes aïeux, ô sublime marin. Mais seul le vent qui vient des montagnes désertes trouble vos soirs sereins. Quand la brise du large ouvre ses grandes ailes, quand, le long des récifs, la mer vient se heurter, comme jadis, quand vous étiez sur vos nacelles, on vous entend chanter. Mais quand le ciel se voile, et quand l'eau devient trouble, quand l'orage se fait menaçant dans les airs, quand le vent déchaîné rôde là-bas et trouble au grand tombeau désert, quand le flot, comme un bras qui frappe sur l'enclume, à grands coups, vient s'abattre aux rivages altiers, quand le doigt de la nuit vient sillonner d'écume aux sinistres sentiers, quand terrassés
Soudain, par la brise trop forte, quelques navires errants au loin vient de sombrer. À travers les sanglots que l'ombre nous apporte, on vous entend pleurer. Le marin. Là-bas, la vague est en furie. Le marin sombre dans les flots. Mais nul ne voit son agonie, et nul ne connaît ses sanglots. Ô pauvre marin, ô pauvre être, que le fleuve, ce grand berceau, engloutit à jamais, peut-être, sans sépulture et sans tombeau. Quand, dans cette mouvante plaine, en mourant tu fermes les yeux, te rappelles-tu, capitaine, la bonne terre des aïeux? Te rappelles-tu les collines où flotte l'âme des défunts, et dans les haleines salines en respires-tu les parfums? Sens-tu dans ton âme oppressée revivre les sacrés bonheurs de ta chère enfance bercée par les chansons des moissonneurs? Vaincu par la grande traîtresse qui va te saisir pour toujours, implores-tu dans ta détresse le calme infini des labours? Ô marin, quand ton œil s'embrume dans l'immensité des flots noirs, évoques-tu le toit qui fume dans le grand silence du soir? Nuit d'automne, minuit, entendez-vous souffler le vent du nord sur les toitures? Partout, dans la vaste nature, hélas, le voyez-vous errer? Ô nuit épouvantable, qui put en décrire l'horreur? Les hommes ont froid et, de peur, le bœuf est saisi dans l'étable. Enfants, mettons-nous à genoux. Prions pour ceux qui sont au large. Seigneur, conduisez leur barge. Seigneur, ayez pitié de nous. Tous ceux qui luttent à cette heure, dans les flots et les goémons, sont des êtres que nous aimons et qu'espère notre demeure. Donnez-leur la foi du retour, Seigneur, que l'espoir les transporte et que demain, à notre porte, ils rentrent débordants d'amour. Qu'ils quittent ces vaisseaux rebelles pour le foyer plein de douceur où les ont attendus leurs sœurs, où les ont espérés leurs belles. Seigneur, maître du firmament qui créa les ondes amères, prends pitié des larmes des mères et des prières des amants. Prends pitié des fiancés, des pères au front inquiet, des vieillards dont le chapelet réchauffe encore les mains glacées.
Le feu chante joyeux et clair dans le cœur rouge de nos poils. Venez les moissonneurs d'étoiles, les paysans de la mer. Le froid siffle dans les aulnes. Il fait bien noir. Il fait bien froid. Et la nuit jette son effroi sur les plaines pâles et jaunes. Triste, soudain, nous nous taisons et tremblons dans cette nuit sombre d'entendre le démon de l'ombre rôder autour de nos maisons. Mais la braise au poêle s'attise, la chaleur monte des tisons, et près des flammes, nous pouvons oublier le froid et la brise. Dans les rayonnements que font les bûches pleines d'étincelles, oublions les peines cruelles et le mal cuisant et profond. Dans les plaines pâles et jaunes, la nuit jette un sinistre effroi. Il fait bien noir, il fait bien froid. Le norouâ siffle dans les aulnes. Chez nous, plus d'un village, plus d'un clocher resplendissant qui mire leur noble visage dans notre divin Saint-Laurent. Et ce des nôtres que le fleuve berce en son pâle remous, nos frères que la vague abreuve ne sont pas séparés de nous. Dans leur tombe froide où les heures éternisent les lendemains. Ils sont si près de nos demeures qu'ils entendent les bruits humains. Ils savent quand l'avoine pousse, quand les blés sont drus et mouvants. Ils peuvent, quand la brise est douce, écouter les pas des vivants. Ils peuvent voir ouvrir la porte de leur foyer. Ils peuvent voir une main maternelle et forte allumer la lampe le soir dans la maison qu'ils ont aimée. Ils regardent aller venir leur épouse, leur bien-aimée, dont le cœur sait se souvenir. Docile à leurs regrets, la brise leur porte avec l'or des couchons, les angélus de leur église et les murmures de leur chant. Et ces morts de la vague altière que le flot s'obstine à cacher, comme les morts du cimetière, dorment à l'ombre du clocher. Fidélité. Vivons près de ce fleuve ami. Les morts qui sont couchés pour le repos suprême et que nous n'avons pas cessé d'aimer quand même font qu'un lien éternel va de nos cœurs à lui. Admirons sa grâce et ses charmes,
et sur les êtres chers qu'il nous ôte pleurons. Plus il serait cruel et plus nous l'aimerons, car les amours humains se forgent dans les larmes. Portés sur l'aile du reflux, les souffles du passé rempliront notre porte, et dans ces bruits divers que la rafale apporte, nous pourrons distinguer la voix des disparus. Et vous, mère, dont le visage s'est mouillé tant de fois dans le deuil de l'absent, reconnaissant soudain son pas et son accent, croirez que votre fils revient d'un long voyage. Ceux qui sont dans la terre enfermés, morts de la mer dans votre tombe solennelle. Dormez. Les hommes de demain, qui si Dieu fera naître, sauront que vous étiez des hommes renommés parmi tous les marins. Mais l'un de vous fut traître. Dormez. Que la brise vous porte aux morts de notre race, les chanteurs de nos chants, de nos prés embaumés, que le bras de la nuit, doucement, vous enlace. Dormez, dormez, le soleil, lui, la terre maternelle, par les épis que vos fils ont semés. Dormez aux morts captifs de la nuit éternelle.